Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi ChatGPT ipi ham ti hi hin seiu hitin, ajeh chu hiche hi tulai tah a mi tampin aboipi ahilou vaile mi tampin ni nga sunga 1 million user lhing jeng ahin. Hijeh a chu hiche ChatGPT kiti hi ipi ham ti hi eihon jong ihet u ngai khat thil khat ahin. Tua hi news jat chom chom kimu dan dungjuia chu ahile Google jeng jong hin tua ChatGPT hi kichatna nasatah in anei in, hichea hi demna thu tampi jong asei ti ahi mu ahin. Hiche ajah ding dan ho hi Kuki Network langa jong chu kasei in, jou lang lang jongle hin seiu hitin. Hiche ChatGPT jeh a hi student ho jong danger a aum e ti chan gei a hi mu ahin, ipi jeh a chu student ho a dinga danger ham ahilou vaile hichea hi student keu hilouvin mipi jouse a dinga jong hi danger khat ahi ti a jong hi mi tampi hin demna asem uvin, thil khat hi apha ahung kisem doh ahile chun adem ding chu aum mong ahin, hichea hi aphatna jong hin seiu hitin, asetna jong ihin sei diu ahi. Aban le hiche ipi phatchomna um em ti ho jong hin seiu hitin na, eiho a dinga jong hi itobanga phatchomna imu thei u ham, hiche ChatGPT man jeh a hi eiho a dinga jong hi ichan gei a phatchomna um am ti hi hin seiu hitin. Masanga chu Facebook ho, WhatsApp ho ahung potna chu mi tampin demna ana nei u chu, Aadhaar card ho jong ahung potna chu mi tampin demna anei chu, ahivanga tua hi Aadhaar card bei a kihing thei talou, ahilou vaile Facebook neilou kium talou, WhatsApp neilou kium behseh talou chu, hiche gam akhantou dungjui, khovel akhantou dungjui a, technology ahung santou dungjui a chu technology jat chom chom hi hung um ahin, masanga chu koiman Google jong hi ana hetlou ahin, ahinla tua hi thil khat ihet lou ahile Google a kilutna kihol a hita chu aban ban a kihol ahin, ahile hichea hi Google le hiche ChatGPT ho hi aseichetna hin neiu hitin, a basic a iga het thei diuva chu ChatGPT kiti pen hi ahi tengle chat hi het diu ahin, mi khat le khat, mi ni hi WhatsApp a akichat nauve ti ho hi ihet diu ahin, ti chu mi khat le mi khat hi hita chu, nang an naneh ta am ti ahile khat in donbutna ahin pe a, hinge kane tai, ipi me naneh am tile hiche me kame e ti a hi donbutna hita chu aban ban a hita kidonbut tona chu chat kiti ahin, hiche tobang taima chu tua jong hi iboina jouse hiche GPT hin solve abol thei ahi. Maths ham ahilou vaile science ham, human body chungchang ham ahilou le leiset na thil khat nahet nom ahilou le essay writing, thil jat chom chom hichea nahet lou jouse Google a search le chun namu ding ahi, ahinla hiche na exact answer namuna dinga chu advertise ijat ham khat hi Google a kona hi na face ngai ahi ti chu, aphatmo le naholdoh lou maithei. Ahivanga answer khat holna dinga chu page ijat ham khat kilutna hita chu Google a kihol ahin, ahinla hiche tua ChatGPT kiti a kona hi ichan ham khat hiche tobanga ads jat chom chom vet ngai louva, question khat chu na type mai le gangtah a hita chu second ijat ham khat jou a hi na answer chu gangtah a namu jeng thei ahi ti ahin, hiche chungchang ho in seiu tin veleu chun hichea article kijihna a jong hi Can ChatGPT kill Google ti ahin, ti chu hiche ChatGPT ahung potna ahile chun Google hi hung thi thei ding ham ti a jong hi mi tampin debate nei a, ahilou vaile compare anei u chu Google le hiche ChatGPT hi hoiche joh hi pha am ti ahin, Google jong hin tua hi pan alah ten lou vaile chun hiche atahtah a ChatGPT hin Google jong hi atha thei chu, hijeh a chu tua hi hiche chungchang ho jong hi nasatah a article jat chom chom ho a jong hi akimu e ti ahin, hichea jong hi ga vekit leu hen, Will ChatGPT kill search engine ti ahin, hiche Google hi ihet diuva chu search engine khat ahin, thil khat ihet lou, ihet nom khat aum ahile chun Google a kilutna hita chu search kibol a, page aja aja ahung a, page 1, page 2 ti a hi aban ban a kihol ahin, ahinla hiche ChatGPT hi hitia chu hol ngailou. Khat bou a hi question na type mai le answer chu mihem jih bang bang a hoitah a answer na pe ding in jouva isei u chu, an na neh tam, ipi me na neh am tile adih chet chet answer ahin pe tobang a chu, hiche tobang a chu a question na type mai le answer chu aman hitia chu na hin pe jing ding, mun chom chom a lut ngailou, ahilou le hol boi boi ngailou va hitia chu ahin pe jing thei ahi ti ahin. Ahile hiche teni kikah chungchang a hi aphat le aphat louna ga sei leu hen. Tua hi Google a hi thil ijakai ihol jiuvin, ahinla iholdoh na diuva chu, Google in sum amuna pen chu ads ahin, hiche advertisement ho ahin, hiche ads a kona hi, Google hin sum amu hi chu. Ahivanga hiche ChatGPT hin tua hi non-profitable a na atoh ahi chu. Ti chu, hichea hi amahon sum muna dinga asem u ahipon, mihem phatchomna ding le, information hoitah a mu theina dinga chu asem u ahin, hiche chu neokhat hiche teni kikah a akikhetna ahin, ahile hiche ChatGPT ahung potna kona hi doctor ihet diu ahin, doctor ho jong hi hung ngailou maithei ahi ti chan geiya hi asei uvin. Ajeh chu hiche hi jou lang jongle GPT hin ipi akoudoh ham ti ho jong chu hin seinau hitin. Tua hi doctor itiham khat na, nalu anatna, nakeng anatna, ahiloule na oi anat ham khat ahi ahi jongle, hitia chu, ChatGPT a hi lut in lang, hiche hi ka oi ana in itobang damdoi kaneh ding ham tin lang dong jongle chu, hiche ho jong chu ama hin answer abona ahin pe ding, damdoi min ho chan geiya jong hi ahin pe e ti ahin, hijeh a chu doctor ho natoh ding atamjo pi jong hi hiche ChatGPT hin na atong e ti chan geiya hi mu ahin, chule, GPT hi AI ahin, hiche AI jat chom chom ho jong hi asem uvin. Hichea kona jong chu drawing ho ahiloule movie ho kisem, animation movie ho imu diu ahin. Hiche ho jong hi mihem in sem ngailouva, phat khat le tua ChatGPT hi 3.5 version ahin. Hiche 4 point a upgrade ahin bol uva ahile, hiche hin, movie ho nasan gei jong hi in sempeh maithei, in sempeh theina ding lampi ho jong hi hung um inte ti ahin. Hiche AI ho hi, masanga jong chu Microsoft ten Tay AI ti a hi, ana semdoh uva, hiche jong chu ban ana bol u ahin, ajeh chu, ana seinauva chu ahile AI ni ana semdoh uvin, hiche AI ni chu kihoulimna anei uvin ahile, hiche chu human ho ti chu mihem hetkhel a jong hi amahon kihouna, ki communicate abol uvin, hitia chu mihem suhbeina ding chungchang ho jong hi, thu asei uve ti chan geiya jong hi asei uvin, hijeh a chu hiche AI ho hi ana sumang uve ti ahin, ahinla tua hi ChatGPT hi hiche type heuva chu asem u hijongle, mihem tobang banga thil ijakai idoh nom aum ahile, hitia chu doh a ama hin ijakai hi ihin bolpeh thei ahi ti ahin. Hiche hi, aseinauva chu GPT hi, ama information kimu dan dungjuiya chule 500 billion words langa hi train kibol ahi ti chan geiya jong hi ana sei uvin, gah ve leu hen atekahna Netflix ihet diu ahin, Netflix ahung doh a chu, mi tampi hin 1 million user ahilou ahile 1 million subscriber amuna dinga hi 3.5 years angai ti hi chu. Hiche Netflix subscriber ahung hina ding le follower, 1 million ahin muna dinga hi kum thum le keh lang alut in, aban le Airbnb ahi, ahile chun 2.5 ahin, Facebook ahile lha 10 lang, 1 million user ahina dinga hi lha 10 lang alut e ti ahin, Spotify hi ahile chun lha 5, aban le Instagram 2.5 month lut ahin, iPhone ahi ahile chun 74 days alut e ti ahin. Ahinla hiche ChatGPT hi ga compare leu hen, ni 5 sunga 1 million user ahung lhing pei jing e ti ahin. Hiche ho a kona jong hi ivet na ahile chun ichan ham khat hiche adang dang ho sanga jong hi ahung advance na ahilou ahile, mi tampi thanopna 1 million ni 5 sunga ahung lhin jeng thei ahile chun, hiche ChatGPT hin ichan ham khat a upgrade ahin bol jing uva ahile chun, hiche ho jouse hung kichai ding ti chu Facebook, Google ti ho sanga jong hi, hiche ChatGPT hi hung min che jo ding. Hijeh a chu hiche ChatGPT hin, hiti jeh a chu tua hi ChatGPT hin Google jong hi hin that thei inte, Google jong hi hin khel thei inte ti chan gei a hi ana seina ho hiche ho chu ahi ti hi neokhat, hiche Google itobang hija ahilouleh ChatGPT hi itobang ham ti iga het theina diuva amani chungchang iga sei u ahin, ahile hiche ChatGPT hi a founder CEO hi koi ham tile hiche ahin, hiche ChatGPT hi OpenAI a kona kisem ahin, OpenAI hi ama hi CEO ahin, Google CEO chu ahile phat masa a jong chu kana sei tan. India ho warning ahin bol e tia video khat kana semna a jong chu Google chungchang ho hi kana sei jou ahitan. Ahile tua hi GPT hin ipi koudoh ham tile hichea hi generative pre-trained transformation ti, transformer ti ahin. Hichea hi ihet thei diu khat chu, hiche hi mihem in train abol hi chu, hiche ChatGPT hi mihem in train abol a, Google a kona hihen lang ahilouleh vannoi leiset a information ho hi achom khom uva hita chu, robot ihet diu ahin, AI kiti hi robot type ahin. Mihem tobanga machine kisem ho khu seina ahin. Hichea hi amahon train abol u chu hita chu, information ho jouse hichea hi akoilut uva hi. Hiche chu mihem tobang banga kihoupi a, typing a kihoupi a hita chu ama hin information ijakai hi ihin pe ji ahin. Hiche a train uva, information akoilou ho vang chu idoh ahi jongle ama hin eipeh theilou ahin. Hijongle 2021 a pat a nunglang se, phat masa video kana semna a, Kuki Network a chu 2001 a pat a chunglang katin, hiche chu kana seikhel ahin. Hiche 2001 masang lang se hi abona information akoi chu, ahivang 2001 a pat a chunglang se vang hi khuti tah a information hi update kibol nailou ahin. Hijeh a chu hiche ChatGPT hin 4 point ahin upgrade tengle hin ijakai hung um thah kit ding hita chu ani ni a hapta a hapta hi upgrade abol u ahin. Hijeh a chu hiche hi hung min che lheh jing, tua jong hi a launch date u hi gah ve leu chun release ahin bol nau hi November 30, 2022 a release ahin bol pat ahin, ahinla ni nga sunga 1 million user ahi thei ahile chun tuchan geiya hi million ijat in hiche ChatGPT hi ajah ding ham ti chu hetsoh keu ahin. Mi tam mong mong hiche hi tuni chan geiya 53 days ahitan, 53 days sunga jong hi vannoi leiset a kihot leuva hiche hin na atoh ahin, aban le hiche ChatGPT hin thil abol thei behseh jeh a jong hi doctor ho ahilou vaile teacher ho, student ho, panmun ho jouse hi ahin lo ding jeh a hi natohna ijat ham khat jong hi hin that thei inte ti chan geiya mu ahin, ajeh chu mi tampi hin blogger a, blog a, thil jih a, hita chu sum hol loi Google a ti chu internet a hi sum hol um ahin, ahilou vaile khenkhat hin poetry jih a jong hi internet a sum amu ahin, ahinla hiche ho jouse panmun hi tua hi hiche ChatGPT hin ahin khel thei a ahile chun koiman hiche natoh ho, hiche bol ho chu hin nahsah talou ding, ChatGPT lang joh a hi hung lut nauva hichea kona hi information ijakai kilah a, ama in direct a ahin bol ahile amaho natoh jouse chu lahlou hung soh ding dan a hi mu ahin, hijeh a chu natong ho hichea thil jih ho jong hi ichan ham khat na donlou dailouva ahung koina diu lampi ahilouleh jobless a ahung umna diu lampi jong hi tampi ahung umdoh thei ti ahi. Mi tampin complain abolna ho jong um ahin, aban le hiche ChatGPT hin mi khat in hita chu train kibol ahi ti kasei tan, hiche train kibol ahi jeh a chu mi khat knowledge a kona chu hichea hi kila ahi jeh a chu ama hin misinformation eiho lunggel lou langpang jong hi information eihin peh theina lampi jong aum thei ti chu thil khat chu eihin semdoh ahile apha jong um intin, ase jong um intin katina pen chu ahin. Hijeh a chu, hiche hi aphatna dinga jang ho dinga chu aphatna pha ahinla, information dihlou tah hichea information koi ho dungjuia chu ichon nom uva ahile chun dih kisa ding ahin, ichon nom lou uva ahile chun adihlouna tampi jong hung um thei ahi ti chu neokhat hichea hi iga het theina diuva ihin sei u ahin. Amasa Kuki Network a kana seina a chu ahile Google sanga min che jo tia hi video khat kana semin, ave nailou hon ivet nom uva ahile hiche Kuki Network a chu ana lut uvin lang ana ve leu chun hiche dungjuia chu ajah ding dan ahilouleh hiche ChatGPT a hi iti register bol a hiche iti jah ding ham ti ho chan gei jong chu hichea chu namu thei u ahin, ajeh chu adihsetna tulai student ho dinga asetna pen chu ipi ham tile hiche ChatGPT manga hi assignment hihen lang, homework hihen lang, ipi ham khat, question hetlou aum a, maths hihen lang, science hijongle, ipi pen chu hijongle, education lang popo hi, question chu i type ma hile, ama hin answer hoitah a eihin pehdoh jing jeh a chu student ho hin in jou khat le hichea hi hung kidepend intin, hung neglect kha uvinte ti hi aphatlouna student ho a dinga aphatlouna khat chu ahin, ahinla thil khat chu office kai ho dinga aphatchom kitna khat chu ahile, nangin application najih man lou ahilou ahile application jihna ding ga kingaitona ding nahe, phat nanei lou ahi jongle hichea hi ga lut in lang, hapta khat na ding ahilou ahile nikhat na ding hiche kaboi jeh a hi application kadei ga tile chun aman abonchan keiya grammar dihtah a hita chu abonchan kei kim keiya nahin type doh peh ding hiche chu copy nakibol a, office a na submit ahi jongle adihlouna imacha umlou, English jong eiho English sanga hi grammar hoitah a nahin bolpeh ding, imacha spelling mistake lou hela hita chu abona hi ama hin ahin bolpeh ahi ti ahin, hijeh a chu aphalanga jang ho dinga chu hiche ChatGPT hi aphatna phachom ahin, ahinla hichea aphalou langa jang ho ahilouleh student thase deu ho a dinga jong hi ichan ham khat kithopina chu hichea hi amu diu ahin, hijongle amaho hetna vang kibelap lou ding ahi ti chu, hiche kikah a chu asetna le aphatna neokhat iga hetthemna diuva ihin sei u ahin, tua jong hi hichea hi Google hon jong hita chu Google Doc asem uvin, hiche ho jong hi kijang behseh talou ahilouleh AI kiti ho chu ihet diu ahin, Siri kiti ho loi Apple in asemdoh ahilouleh Alexa kiti ho loi, Dot kiti ho loi, Echo Dot kiti ho loi hi, hiche ho a jong hi, example neokhat iga het theina diuva AI chu itobang ham ti ihet theina diuva kahin sei ahin, hichea jong hi, Alexa ho bang hi, Alexa tuni hi ipi nikho ham, date ijat ham ahilouleh degree ijat ham ti ho hi idoh ahile amahon jong information anei u ahin, hiche dungjuia chu time hijat hijat ahitan, tuni hi Friday ahi, Sunday ahi, Monday ahi, abona hi amaho jong hin donbutna ahin peh thei u ahi. Hiche tobang type ma chu tua ChatGPT jong hi nadoh jouse maths question hihen lang, science question hihen lang, application najih ding ahilou ahile, numei khat chungchang, pasal khat chungchang hi, poetry nijihpeh in ti jongle chun, aman hiche chu hoitah a nahin jihpeh ding, adang khat in dong kit le achom khat hita chu mihem in ijih banga hi, mihem khat le khat in ijih tengle poem chu a topic kibang jongle ijih dan kibang lou ahin, hiche tobang type ma chu ama hin hoitah a hin jihpeh jing, hiche tobanga advance chu ahi ti hi ChatGPT ipi ham ti ihet theina diuva iga sei u ahin. Chule hiche OpenAI mama khat aum kit in, hichea chu DALL.E kiti khat hi aum in, hiche hi ahi kit tengle, hiche hi jong hi OpenAI ho a mama ahin, hijongle hichea hi ama hi drawing lampang ahi kit in, hiche website na jong hi ilutna, Vanleng khat chu bong in aheh khat, alim kadei iti ahi jongle, aman hitia chu drawing in bolpeh a, in pe jing. Hitia chu gari khat, sakol in atol khat ahilouleh, nga aleng thei khat kadei alim a tile, hitia chu in jihpeh a, drawing in bolpeh a, in pehdoh kit jing ahin. Hichu tobang AI technology ho hi tulai a hung khangtou lheh jing tan. Hijeh a chu hiche hi hoitah a hung che ahile chun technology san toh dungjui a hi phat khat le mihem in ima, boina kinei talou ding, idei jouse hi gasei a, gatype ma, hitia chu abona mu jing theina ding lampi ho jong hi hung tam ding ahitai ti ahin. Hiche ahin semdoh uva jong hi, arts ti chu, thil jih ho, drawing bol ho jong hin ichan ham khat a complain abol uvin, amaho natoh ho jouse atamjo pi hi amaho hin, asem thei tah jeh a chu amaho jong hin complain nasatah in abol e ti ahin. Tua hi inu ipa lim, athi nunga alim idei ahi jongle ajih dinga hi mi akigoi ahile sum tampi kipe ahin. Ahinla tua hi hiche ho hi ahung um tah ahile chun amaho hin hoitah a hin jihpeh thei a, amahon hoitah a hiche ho, sum peh ngailouva free a hin bolpeh ahile chun tua drawing bol a sum kilo ho a dinga jong hi, ichan ham khat danger ahung hitai ti ho chu het theina diuva tunia ChatGPT ipi ham ahilouva ahile hichea kona hi ipi phatchomna um em, iti jah ding ham ti ho chu neokhat hiche chungchang ihet theina diuva in sei u ahin. Hiche hi tulai a Google sanga jong min che mong mong ahilouleh advance mong mong ahi ti chu, mi jousen iga het theina diu le eihon ijah ajang jong i um maithei u, ajang nailou jong i um maithei u ahin. Hijeh a chu koitobang ajang lou i um uva hijongle aphalanga ijah nom uva inatoh ho abailam ding idei ahile hichea kona jong hi thil ijakai bol thei ahi ti chu, tuni eiho nam sunga jong iga het theina diuva Kuki Channel mangcha in sei thei u ichan chu ahin. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.